אין פרשת וירא צום סוף איז דאך פאראן וועגן די עקידה. די זאך פון די עקידה, מען האלט אין איין דערמאנען אין פארשידענע תפילות כסדר וויפיל דערמאנען זכרון די עקידה. מפרשים פרעגן וואס איז אזוי דער די גרויסער די גרויסער ענין פון אברהם אבינו וואס ער בייט שוין די עקידה. אסאך אידן, טויזענטער אידן וואס זענען אומגעקומען אויף קידוש השם, וואס איז זיי האבן געהאט א ברירה צו געהייסן אדער כופר זיין, און אניט וועט מען זיי הרג'נען, און זיי האבן נישט כופר געווען מ'האט זיי געלאזט הרג'נען. אומקומען אויף קידוש השם. סתם אידן, נישט נישט אין דרגה פון אברהם אבינו. און אויף וואס און ווען, אין אן אופן זיי האבן נישט געהערט אליין פון אייבערשטן. פון דעסט קומט זיך מיר נפל, אז דער אייבערשטער אליין האט אים געזאגט, וואס איז וואס איז דער געוואלד? איז איינע פון די תירוצים וואס שטייט אין ספרים איז, אז אברהם אבינו האט פותח געווען, ער האט געמאכט, ער האט געעפנט דעם צינור. נאכדעם וואס ער האט געעפנט דעם צינור אויף מסירות נפש, און נאך דערויף איז שוין ביי אנדערע אידן איז שוין זיי גרינגער. אבער הא גופא דארף מען, אבער מען דארף פארשטיין דא כמה זאכן, ערשטנס, ביי אברהם אבינו גופא געווען מסירות נפש פריער, ביי אור כשדים געווען שוין מסירות נפש, זיך געלאזט אריינווארפן אין פייער. מוז מען דאך זאגן אז ביי דעם מסירות נפש וואס איז געווען ביי די עקידה עפעס א ספעציעלער סארט מסירות נפש. נאך מערער, שטייט אין מדרש אז דער אייבערשטער האט געזאגט צו אברהם אבינו ער האט געוואלט זאל ביישטיין דעם נסיון. ער זאגט, אניט איז די אלע די אלע פריערדיגע זאכן געווען דאך עשרה נסיונות, ס'איז געווען דער צענטער, איז אויך די פריערדיגע ניין נסיונות וועט מען זאגן אז אין בהם ממש. ער ביישטיין דעם נסיון וועט מען זאגן אז דאס מען ווייסט אז די פריערדיגע ניין איז אויכעט ממש. דא זעט מען נאך מער, ניט נאר וואס דער נסיון איז גרעסער פון אלע אנדערע נסיונות, דאס איז עפעס א ספעציעלע זאך וואס אן דעם איז די פריערדיגע אויכעט גארנישט. וואס וואס מיינט עס? בהקדם נאך א שאלה. כידוע וואס רעדט זיך ארום אין חסידות, אז דער ענין פון מסירות נפש וואס איז דא ביי אידן, דאס קומט פון די דרגה פון יחידה. פאראן נשמה פאראן נפש, רוח, נשמה, חיה, יחידה. עס שטייט אז דער ענין פון יחידה איז דא נאר ביי אידן אין קדושה. ביי אומות העולם נישטא קיין יחידה. מען זעט לפועל אז גוים האבן זיך מוסר נפש געוועזן אויף זייערע זאכן, צי אויף א אידעע א געוויסע, אויף א אידעאל, אדער אויף א געוויסע אמונה. גוט, אויף א זאך וואס איז שקר. מען רעדט אבער די תנועה פון מסירות נפש, דאס געפינט זיך אויך ביי זיי. אלא מאי, ראשית רעדט זיך ארום דער חילוק הזה. וואס דאס הייסט מסירות נפש? זיין בטל לגמרי צו א געוויסן ענין. ביזל אז ער גיט אוועק דעם לעבן צוליב דערויף. וויבאלד אז דאס איז דער ענין פון די תנועה פון ביטול, דארף מען וויסן, אויב אימיצער וועט זיך מ'וועט זאגן ער גייט צו אויף מסירות נפש, בכדי מ'זאל שרייבן אויף אים אין די צייטונגען, אדער פארשריבן ווערן אין די היסטאריע, דאס דאס איז געוויס דאס איז געוויס נישט קיין ענין פון ביטול, פארקערט, ער וויל אז ער זאל זיין גרויס. אבער אפילו א איידלערע זאך. ער האלט פון א געוויסע אמונה אדער פון א געוויסע אידעע וואס וואס דאס האט ער געלערנט כסדר און געקאכט זיך אין דערויף און ער דענקט אז דאס איז די אמת און אויב ער וועט לעבן יעצט מיט דעם צונעמען דעם לעבן און און אדרבה ניט ער זאל צונעמען דעם לעבן און ער וועט טון א געוויסע זאך וועט אים הייסן אויף זיין אידעע אויסלאכן זיך ברבים. וואס ביי אים פילט ער למה לי חיים אזא לעבן וויל ער ניט. ער וויל ניט מען זאל אים מכריח זיין לעבן אין אזא מין סארט אופן וואס ער האלט אז דאס איז שקר. ער האלט זיך אזוי. ובפרט אויב ער האט געקאכט זיך אין דערויף און געלערנט דאס כסדר, און מיטאמאל וועט מען הייסן מיט הייסן א גוי א מאמין און נוצרי, להבדיל, און מען זאל זאגן ברבים אז דער נוצרי איז שקר און מבזה זיין דעם נוצרי. איז למה לי חיים אויף אזא מין אופן? איז אויך דעמאלט דאך נישט דער פשט אינגאנצן אז ער איז מבטל צו די אמונה. ער קען אנדערש נישט לעבן. אדער פאראן נאך א איידעלערער אופן. פראן א אופן, ער האט די גאנצע צייט געפרעדיגט די אמונה. מאכט ער א חשבון, ווי וועלן קוקן מענטשן אויף דערויף? מענטשן וועלן קוקן אזוי, אויב ער וועט זיך יעצט אויסלאכן זיך פון יענעם ברבים, וועלן מענטשן זאגן, קוקטס, וואס איז דער און דער, וואס ער איז געווען פון די וואס האבן געפרעדיגט די גאנצע צייט דערפאר, אדער נאך מער ער איז געווען דער מייסד פון דעם, און איצט עס קומט צו זיך, צו זיין הויט איז גאנץ, זעט מען דאך אז די גאנצע מעשה איז שקר. במילא וועט עס פעלן א חלישות אין די גאנצע אידעע פון מענטשן קאכן זיך. לאידך מוז זען אז ער איז מוסר נפש זיך, ער זעט דאס איז א ריכטיגע זאך, מענטשן זענען זיך מוסר נפש דערפון. איז דא לכאורה טוט ער דאס שוין צוליב דער זאך. אבער אויכעט אלץ פארבונדן מיט זיך, ווייל ער וויל אז עס איז די אמונה אין וואס ער האט זיך געקאכט זאל עס מער נתפרסם ווערן און מער נתקבל ווערן, בכדי אז די אמונה זאל מער נתקבל ווערן וועט ער טון אזא וועט ער ווייזן אז צוליב דעם איז מען זיך אפילו מוסר נפש, במילא וועט די אמונה מער נתקבל ווערן. ולאידך אויב ער טוט פארקערט, ער האט זיך ניט מוסר נפש זיין, יא, צוליב זיין לעבן, דאס וועט זיך שוין די גאנצע זאך אפגעלאזט. ניט דאס איז דער אויפטו פון מסירות נפש פון א אידן. דער מסירות נפש פון א אידן איז פונקט ווי די אמונה, מען האט גערעדט פאראכטאג אין ענין פון לך לך, לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך. אברהם אבינו, וואס איז מארצך, וואס איז געווען די רצונות פון אברהם אבינו פריער? לפרסם, לפרסם אלוקות אין וועלט, לפרסם זיין אחדות השם, אין דעם האט ער זיך געקאכט. נאר וואס דען, דאס איז אלסדינג געוועזן לויט זיין פארשטאנד. ער האט, ער האט דערקענט, ער האט דורך חקירה האט ער דערקענט אז דאס איז דער אמת, און צוליב דעם איז ער געגאנגען אויף מסירות נפש. ביי אידן דא א נייע זאך, דא א נייע נשמה, וואס וואס ביי אומות העולם איז נישטא, וואס די נשמה איז ביי איר, וואס זי וויל דעם אייבערשטן. ניט ווייל ער וועט עפעס האבן דערפון, ניט ווייל ער דענקט אז דאס איז ריכטיג. און אויף דעם האט ער אים געזאגט לך לך מארצך אל הארץ אשר אראך אבותיך דערווען. אין תניא שטייט נר השם נשמת אדם. ברענגט דער אלטער רבי אין תניא, פרק י"ט, א פונקט ווי פייער, דער אור האש, גייט אין דער הייך, שטייט פון דעם וואס גייט ער אין דער הייך, ער ציט זיך צו זיין שורש. ער ציט זיך צו זיין שורש, דער יסוד האש שתחת גלגל הירח. וואס וועט זיין בשעת ער וועט נכלל ווערן אין שורש? ער וועט ווערן גרעסער, פארקערט, ער וועט קומען אין שורש ווערט ער בטל ווערט אויס אין ואפס. בכלל אז א מענטש וויל א געוויסע זאך וואס וויל ער? ער וויל אז ער, יעדער רצון פון מענטשן איז אז ער זאל זיין, ער זאל זיין גרעסער, ער זאל האבן וואס ער דארף, צו ער זאל האבן וואס ער דארף, צו ער זאל האבן וואס ער וויל, אלסדינג ער זאל האבן מער. ווערן אויס, דאס איז נישטא אזא מין זאך, זה היפך הטבע. דא איז די זאך, דער פייער ציט זיך, ער וויל זיין אין שורש, וואס, וואס, אן חשבונות, ניט ער וועט ווערן גרעסער, ניט די שיטה וועט ווערן גרעסער, מיט דעם. ער איז פארבונדן צו שורש אן קיין חשבונות. און נר השם נשמת אדם, דאס איז די נשמה פון א אידן, אתם קרויים אדם, איז אויך אזוי, ער וויל זיין באהעפט מיטן אייבערשטן, נישט ווייל דורך דעם וואס ער וועט זיין באהעפט וועט ער ווערן גרעסער, דאס איז אנדערע ענין. אוואו האט מען געזען אט די זאך? ביי אור כשדים האט מען דאס נישט געזען. ביי אור כשדים, אוודאי. מען קען מאכן א חשבון. ער האט געפרעדיגט די גאנצע צייט דבר השם אחד, און דאן מיטאמאל יא, אבער קומט צו פארברענט ווערן, אה, זאת לא, במילא ווערט זיך א שוואכקייט אין די גאנצע זאך. לאידך, אז ער וועט זיך מוסר נפש זיין, זעט מען ווי שטארק דאס איז ביי אים, במילא איז אויכעט אויף אנדערע וואס מער משפיע זיין. די אור כשדים. אין בהם ממש, מען ווייסט נאך נישט וואס דאס איז. מען קען זאגן אז דאס דאס איז א ענין פון טבע. דא ביי די עקידה איז אנדערע מעשה. זאגן אז דורך דעם וועט ווערן שטארקער די אמונה, ביי זיי קיינער נישט געוועזן דארטן, אויסער אברהם און יצחק קיינער נישט געוועזן דארטן. אזוי ברענגט דער אבן עזרא. אז קיינער איז דארט נישט געוועזן, איז דאך נישט שייך אז דורך דעם וועט ווערן שטארקער די אמונה. און פארקערט מיר מאכן א חשבון. אברהם אבינו האט גוט געוואוסט אז זיין ענין וואס ער קאכט זיך און ער טוט און ער איז זיך מוסר נפש פאר דערויף, פאר דעם ענין פון מפרסם זיין השם אחד, ווער וועט ממשיך זיין דעם דרך? דער איינציגער וואס קען ממשיך זיין דעם דרך פון די שיטה פון אחדות השם איז דער זיין בן יחיד יצחק, קיין אנדערער נישטא. נעמען אים והעלהו לעולה, ווערט אויס בטל די גאנצע שיטה, אלץ איז געווארן בטל. ניט נאר וואס דאס איז נישט קיין ענין אז דורך דעם וועט ווערן שטארקער די שיטה, פונקט פארקערט, שטארקער וועט עס נישט ווערן דורך דעם מסירת נפש, ווייל קיינער קיינער ווייס דאך ניט. ווייטער, עס וועט נישט זיין קיין ממשיך, ווערט אלץ אויס. נאר זיין איין זאך, דער אייבערשטער האט געזאגט קיין קלערט מען קיין חקירות ניט, דאס איז אינגאנצן א ענין פארבונדן מיטן אייבערשטן, מיט זיך האט עס קיין שייכות ניט. און די מסירת נפש פון אידן, מען זעט ווער האט זיך מוסר נפש געווען, דווקא אידן וואס האבן געפרעדיגט תורה? ניין, געווען אידן פרייע וואס זענען געווען, זיי האבן נישט, זיי האבן מחלל שבת געווען וכדומה לזה, זיי האבן נישט געקאכט זיך אז זאל בלייבן יהדות אויף דער וועלט, נישט אין דעם האט זיך געקאכט. פארקערט, ס'איז געווען גאר אזוינע וואס וואס בחיצוניות בגילוי זענען געווען קעגן אידישקייט, אבער געקומען בייטן די אמונה, חס ושלום, וואס איז דאס וואס? ס'איז א זאך וואס קיין הסברה ניט, קיין הסברה ניט. די איינציגע הסברה איז אזוי ווי א איד האט א נשמה, פארוואס ציט זיך די פייער צום שורש? עס וועט גארנישט ארויסקומען דערפון, אדרבה עס קען נאר קאליע מאכן. און דאס איז פארבונדן מיטן אייבערשטן. און דאס דערמאנט מען די עקידה. וואס מיינט מען דערמאנט די עקידה? נישט נאר מען דערמאנט די עקידה וואס אברהם אבינו במילא האבן מיר א זכות וויבאלד אז אונזער זיידע אונזער טאטע האט געטאן כך וכך קומט אונז דאס. דאס דערמאנט די זכות פון די עקידה דא ביי יעדער אידן איז דאס דא. ביי איינעם איז דאס דא בגילוי מער, ביי איינעם איז דאס דא בהעלם. עס שטייט אין שלחן ערוך, איינע פון די טעמים פארוואס מיר זאגן אלע טאג פרשת העקידה, כדי להכניע יצרו לעבוד השם יתברך כמו שמסר יצחק נפשו. מכניע זיין דעם יצר. לכאורה איז דאס א דבר פלא. דארט די עקידה האט זיך גערעדט פשוט וועגן והעלהו לעולה אינגאנצן דאס. שטייט אז בשעת א איד איז מכניע זיין יצר אויף דינען דעם אייבערשטן, ער קען דען מכניע זיין יצר אין א קלייניקייט? איז וואס איז פאר א צושטעל דאס צו די עקידה? מ'זאגט אז ווען דארף מען האבן דערמאנען די עקידה? א איד ברעכט זיך עפעס אין א קלייניקייט. נאר דאס איז דער פשט. ס'איז נישט נוגע אויף וויפיל דער בראך איז, ס'איז נוגע די תנועה. בכלל יעדער זאך וואס א מענטש טוט איז אלעדינג פארבונדן מיט זיך. א תנועה פון נישט זיך איז נישטא, אפילו א קלייניקייט איז נישטא. ער טון עפעס א קלייניקייט וואס וואס איז אינגאנצן נישט פארבונדן מיט זיין מציאות דאס איז נישטא ביי מענטשן. ער וועט טון א זאך ווייל ער אדער ווייל ער וועט פשוט האבן עפעס דערפון פשוט ממש לגמרי מצד זיך, אדער ווייל ער האלט אז ס'איז אזוי, ער פארשטייט אלצדינג פארבונדן מיט זיך. בשעת אבער זאל עס קומען למשל א איד א קלייניקייט, טון א מצוה, און דאס דאס די שוועריקייט איז ניט קיין גרויסע שוועריקייט, אבער דאס איין זאך, ס'איז נישט פארבונדן מיט אים, ער טוט עס מער ניט ווייל דער אייבערשטער האט געהייסן. דער בראך איז אויב מען וואלט גערעדט וועגן דעם דעם ענין פון די ברעכן זיך אויף ווי ווייט דער בראך איז א קליינער בראך, און קען זיין אפילו אמאל גארנישט קיין בראך, אבער די עצם ענין אויסטון זיך פון זיך די מינוט, די צוויי מינוט, ווייל דער אייבערשטער האט געהייסן מער גארנישט. אט דאס דאס איז די תנועה פון עקידה. אט דאס איז די תנועה פון עקידה. צוליב קיין זאך ניט, ניטאָ קיין שיטות דאָ, די שיטה, די שיטה וועט ניט גרעסער ווערן, אדרבה, עס קען גאָר קלענער ווערן. און דאָס האָט אברהם אבינו פותח געווען דעם צינור פאַר אַלע אידן, דאָס דאָס איז פשט די פתיחת הצינור. די פתיחת הצינור אויף אַ איד זאָל זיין פאַרבונדן מיטן אייבערשטן אויף אין אַ קלייניקייט, אָבער די קלייניקייט איז אינגאַנצן איז אינגאַנצן ער, אינגאַנצן דער אייבערשטער ניט פאַרבונדן מיט זיך. כ'האב געהערט פון א אידן אז ס'איז געווען אמאל אין א פארברענגען וואס דער רבי האט פארבראכט געווען נאך פאר י' שבט תש"י, נאך נאך בחיי דעם פריערדיגן רבין. געדענקט ער אז דער רבי האט געזאגט עפעס א משל, איך געדענק נישט צו ס'איז עפעס א מדרש אדער צו וואס, אבער עס איז געווען עפעס א משל. אז דער קיסר איז געקומען ערגעץ אין א אין א ארט, און ער האט געבעטן מען זאל אים געבן, ער האט געדארפט האבן עפעס א ארט וואו צו לעבן אפאר וואכן אינגאנצן, אבער געדארפט דארטן זיין אפאר וואכן, געזאגט ער וויל האבן, דארף נישט קיין גרויסע דירה, אים גענוג איין צימערל א קליין צימערל, אבער דער קליינער צימערל זאל זיין אינגאנצן זיינע, קיינער זאל אים נישט מישן, קיינער זאל אים דאס האבן כדי דארטן, אינגאנצן פאר זיך, בכלל אויב ער איז מארח א צווייטן איז דאך נרגש אז ער איז א אורח, ס'איז דא דער בעל הבית און דער אורח, ניין. ער וויל, ער וויל נישט זיין קיין אורח, ער וויל האבן די צוויי וואכן זאל זיין צימער אינגאנצן זיינע, קיינער האט דארט נישט קיין שייכות. ס'איז זייער ענליך צו דעם ענין וואס איז איבערגעזאגט פון די רבי דא בנוגע די מעלה פון עקידה. נישט צוליב קיינע זאכן נישט, קיין ענין, עס קען זיין א קלייניקייט קען זיין, אבער דאס די תנועה וואס אברהם האט פותח געווען דעם צינור פון מסירות נפש, פון דארטן שטאמט עס ביי אלע אידן. און אויב דאס ניט, קען מען זאגן אז די פריערדיגע נשיאות אויך אין בהם ממש, קען זיין אז געטאן גרויסע זאכן, אבער אבער ניט דאס איז א איד, ניט דאס איז די נשמה פון א אידן. בשעת דאס איז דאס מגלה אז אויך אויף די אנדערע זאכן אז יש בהם ממש.